kuutis ketkei. Se vitsi kauan aika. Se vaan mõtlema. Okei. Noni. Oh, läheb ahti. Ja nagu näha võite, siis vesi keeb ja nagu te näha võite, siis toit... Floppi. Floppi. Läheb otse keevasse vette. Don't try this at home. Ja Floppi seiskus. Ta yritab keerleb. Ei ole veel surnud, Floppi ei ole veel surnud. Viimasei tõmbasid selle koosjalt ära. Viimased hingetõmbed. Aga ta üritab ikka veel. Ikka üritab. Tundub, et me üritame selle ei tulegi lõppu, sellepärast et... Nüüd töötab ta päris suure kiirusega. Ilma, et ta seisma jääks. Ja. Üks väike keeris on meil siin liikvel. Päris kuum see sees. Floppi on hetkel 100 graadi juures. Umbes enam või mis mitte väga, aga no. Isegi kuul on. Kuulest on täiesti ennalt. Annab see kaasi, annab endale natuke kuumust. Hea viis, kuidas Floppit pesta. Jaa, jaa, kindlasti. Päris puhtaks läheb. Väga võimalik. Is it a good idea to cook it? No, not it. Yeah. Pane nüüd kuni sisse siia. Ma mine metsa. Peaks see soola sisse vanub. Tadai, sool. Oh, parem vaadu, kui kiiresti toimib hetkel. Isegi kuradi, ma siin selle laua peal nii kiiresti toimib. Mis käib? Mis? Pane kaane peale, mis juhtus siin, jah. Ei, okei, pole. Panen või panen? Soola, soola ikka pole. Okei, põndi soolast. Ja meie Floppi supp keeb vaikselt. Floppi on jätkuvalt. See on korras. Ei ole veel pehmeks läinud. Jaa. Aga näidu seda, et see Floppi töötab palju paremini. Soojas mees kuhugi. Soolaga. Soojas mees. Okei, nüüd on peagi juhtub juhtuma. Ta... Ei, jah. Midagi on juhtumas, et ta enam ei toimi nii nagu vaja läks. Jaa, keerame tule alt ära ja laseme tal haududa siin. No see on kutju. See on kutju, ma ei saa väita. See ei liigu enam mitte kuhugi. Loppe. Ja ürit... Ei toimi midagi loodada siin. Ärgi niimoodi tehke palun oma kodus köögis. Okei, aitab näidest. Ta üritab, aga ei jõua eriti. Nii on aeg, Floppi. Välja võtta. Välja võtta nagu suur lihatükk. Tõstame ta kõrvale. Paneme ta kõik sisse. Ma tahtsin ka taadliku jääm. Ma pean teise kohta liikuma. Võtame taadliku. Ma panest seda tõsast. Oota. Ma ei saa, mul ei toimi pisat tõesti ole. Jaa. Palun, siin on teie Floppi praad. Praad on valmis. Tunda, Floppi on kuum, juhtmed on ka kergelt pehmeks läinud. Aga, jaa, kuidas Floppi välja saada? Võtta. Me võtame selle kohe lahta. Mul on vaja kruvi keerad. Ma panen vaja peal sust satti ka. See oli julm selle Floppil. Liiga julm. Jaa, Floppi on välja saada. Seda disketti pole võimalik kätte saada siit enam. Wow. Kuidas me Floppi kätte saame? Ma ei tea. Ei saa. See Floppi on muidugi
Toast. No, Porsche toast. Võta lahti ülevalt poolt ja mul vist teha ära, aga... Kuidas kui seda lahti saada? Ei... Ei oska vaatada. Seda üritad vajutada. Mida? Ja nagu te näha võite, siis selleks, et saada ära küpsenud, ära keedetud floppy disketti kätte pidime me terve floppy drive'i juppideks lahti võtma. Siin on ainult paar kruvi, mis on jäänud, mis skeletti kõige üle jäänud on lahti ja... Siin on palju jälgi sellest, et sool, mis me lisasime, tegi siin kahju kõvasti ja kuumus muidugi ka. Sest see pidi kandiline olema, aga nüüd on ta pigem... Või pool kandiline. Laineline, see on kahtlane. Aga tänan vaatamast järjekordset osa floppy testist.